Мәрәкә әкәйәт. Бер ваҡыт Ғәлимйән тигән бабай өйлөк бүрәнәһен юнырға тип урманға киткән. Ул аяғына бесән ҡата кейеп алған. Усаҡ ағасын йығып, юна башлаған. Бер яғын бөтөрөп, икенсе яғын башлаған. Бер ҡара нәстән күреп ҡалған да, бында ла бер ботаҡ бар икән тип, юнып ебәрһә, аяғы булған, имеш. Ул имгәкләп барып, саҡ атына ултырып, ҡайтып киткән. Ҡайтҡас, бер көлгән, бер илаған. Ә әбейе уға: "Енләндеңме әллә, бабай?" Шан бабай үҙенең хәлен һөйләп биргәс, бер илағандар, бер көлгәндәр, ти.